abo ang nogo tongto di kisa khorang khana haro yango sini ang bagar di kholota hongke tamung laikane ang bo phaimani khorang khana wo hongke borok dol thanglai hongke ang bo thangkata logi wo hongke abo logi thangman ayangni je a building ni yang tola ka botol sisi kitar abo kitar maka sengsai simaya ko bo building abo ke bo jaga abo to tak to school public school Tipra public school abo hingke aingni aku khurka botol sisi kitar man saimang kata hingke kitari saimanuna yakungo kosa thang khoro se dokumenta je kira to kita tini khanama to chaijun da pajon dokumaman to hingke to baka yangni temasa dol tongo binbung ka samul debarma bo doktor thangga kabuk tamni bagi kitar ja abo khanamani hingke angka to pulya to kusi tabo khorang khanai se phaimani hingke buidol thanga ka tamung laikane naina thangmanta hingke abo om hayengan hone ambo wan sugya tabake sini boroi om hai keng man ang sajagli ata bo to sin bukung baram bile bo daga ni kitar ja man ke kon nogo na ke patro angke to lama wono hingke bo kai building sakani sin kita thokata a building no bo jaga ni bung ta jaga angke kola bagan sabuni no ka building abong ka opposite development botam khlai ta bo to BJP ni candidate hingke ke angke sajagli ata sin borok so om hai keng lai tonglai hingka ba hingke ang phaimaka to sadok to buni khorong khanai se phaimani hingke borok om hai ke khai hingka ba ang jagli ata abo korei ang bo bai kun bo ano sikhin ya bo sini na hingke to baka ang bo bai asuk uko kori ta nang bom hema tong jaga bunarok juda party khayo ne daw hai got nang mani ko abo tam honi sanai tabo borok a je building sakani khitar mato patin hote na abo ungo hingke to baka nijin borok bai borok abo khaimani saya tangai ba joto lukurong no ko agin che raja sajak uko balance tangdi no hingke tamni bagalo mai khaina nangba abo minimum pone ata rongon acha je nona kitar puru ke a jaga kono uporo kori da aro khitar ko botol sisi nukha hingka ani yago mobile kariba buni tos lai nai ko mobile mai nai kata ni ke bo jaga sabu muka ani yak ko mo kaisa yago kaisa abo tambe ko ko kana kita ka to kom tesa sai tongo bisi omun sau gor ke yakungo ka tinta sili nangka ke total norok aro tinta ya dui ko ekta sili rekha kaitham nangma jang kaisa ritu kata je o make norok kitar jana ro khorok bose abo pajona moto tongo hingke borong no le ang siniya kitar le rokhe khorok bose nu dano abo building saka borok ko bangma tongo hingke yang ni bom uko tos thono aing bo tos thon horo afro borong sija kata duita la saka o hingke ang bo haksal motam di chalu sungbo hingke borok building saka ni kita ma ba sung sak bisi dokumangka nang saka borok tos thono nang tos thono heda kan tos thonoi nang soisoi borok sida sinika borok le romui maya tisa salu hingke to bake bong ni pati ni ho abo anga borok ko bangman tongo a building ko sakawo nuho manita tos thonoi nang khorja borok no thono nang sini mangle abo haksal a jana laki na tise borok na har ami sini maya tangai ba borok ayang sumbo salo hingke borok sing last to sunu a ang kita jak paye bune phono kaya kong phono ge akoi tise sal hai porse yang sabdane abo tos thonai ba saimiya hingke thono ka ke nuhu kata hingke borok ko bangma tongo sakawo norok ke ki lama wo na ke ki no kinar lama wo just menu to ni bu an bu mungke soram de borma in para
Ani para kala bagano.